Di awal saya hanya tertarik untuk belajar Mandarin untuk percakapan sehari-hari. Setelah Huang Laoshi memberikan seminar mengenai studi ke Taiwan, saya tertarik untuk belajar kuliah ke Taiwan. Setelah itu saya langsung daftar di INTAK. Di INTAK saya telah belajar selama 1 tahun. Dalam 1 tahun ini, saya telah mendapatkan sertifikasi TOEFL dan HSK. Bukan hanya itu, saya juga masuk dalam kelas HSK 5. Saya sangat senang. Menurut saya, Huang Laoshi bukan saja pengajar, tetapi juga memberikan motivasi untuk kami semua. Terbukti dari kami yang mulai dari nol, dalam waktu singkat, telah memperoleh sertifikasi TOEFL, HSK, belajar Mandarin Business, dan Mandarin 2 sistem, yaitu tradisional dan simplified. Kami langsung dapat diterima di universitas di Taiwan tanpa harus melewati belajar bahasa di Taiwan. Hal ini sangat membantu kami dalam menghemat biaya dan waktu. Saya sangat berterima kasih kepada Huang Laoshi yang telah membantu saya dalam meraih impian, yaitu berangkat ke Taiwan untuk studi solar energy di sana. Kedepannya saya berharap semakin banyak teman yang ingin belajar Mandarin dan meraih mimpi lewat INTAK. Huang 老师的讲座，我下了决定要去台湾上大学，学了一年啊，那我就参加 INTAK， 学了一年了，我得了韩语视频考试的考。还有 TOEFL 考试的证明书。现在我参加 HSK 第五季的班，我觉得非常高兴。我觉得黄老师不只是教书，但是也鼓励我们要去台湾念书。我们在一大聪明期学习，在不久的时间，我们可以通过 HSK 和 TOEFL 考试，然后我们直接去台湾念书念大学。黄老师帮我们省了不少时间和金钱，我希望将来更多朋友们会在英大学中文和达到他们的梦想。谢谢老师。